Ia tersefera loron lorontol nulu fulangne timor timur oan Israel, Inglaterra. Nomos mediku kubanu sira to ia aeroporto internacional presidente Nicolau Lobato. Estudante no travelador timur oan sira homos mediku sira ne fasilita usi guverno timor leste ho aluga avia un sitelin. Pasajero timor oan sira kompostu estudante hitu nulu resin rua Israel, neng nulu resin rua usi Inglaterra, nain rua husi Korea, no mediku kubanu sa nulu resin tolu, sidadang portuguesa nain hitu. Alain de pasajeru sirne tula mos mate isin timoruan ida husi Inglaterra mebe mate bia ni kaben nebe identifikadu positivu COVID-19 tula kedas basala isolamentu. I aeroporto ne mas ke mate sira hen ona desde dader sang atu simu mate isin ma be sira haru fila hotu ba uma tamba ke staung distansimento sosial nomos munisipu dili ia hela periodu serka sanitaria tu i razenda avia un fila setula mos traveldor timoruang hamutuk atu sida neng nulu resing ba korea no Inglaterra, ma be husi numero ne traveldor korea nain tolu to i aeroporto kansela sir ne viazeng tamba hetan positivu covid-19 Nunemos pasaxeros sira nebe foin in Maito ia Dili, ona ia Fatin correntena sira nebe governo prepara ona, Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.